everyone, welcome back to my channel. Hi no hi lam sofiro norb jotanono ani channel. Ang tam kok sanan bagai faiga tini hinke belai no serious tai important matter abongka. Cheng tabu news potrika tei social media rogo cheng nugui tongo. Bor rok busuk joratei suicide khailai tong, busuk joratei theilai tong. Sak kotok soroi bithi chawi abo haike wana masingsa tamu chini dofani borok buni dofani borok bo abo haike no thui tongbayo but tam bagai tamo reason hingke cheng suicide ni cheng nai thanga hingke maximum reason no tam sanai depression stress ni bagai depression stress no shoimaya ebake tam sanai belai bokrogo chabi mayang thangke no borok theinani lama no sai nao abono cheng sal brum cheng tuku laio bwsak no poriskar khailayo cheng bwkhnai moila ke bokrok sulayo Phiya ba cheng waisa pano chini bwkha chini mental health no cheng waisa pano clean de khailaika cheng waisa pano wade uanswgui je cheng bahai chini mentally bahai cheng clean khainai tamni ke asuk bisi kolokma cheng achaifru ni simi kwbang ma gotona kwbang ma incident kwbang ma kok kwbang ma no chini bisingo walaimani hinjakmani sajakmani aborok to cheng aborok no chuwi tonu cheng aborok no khibiro hoya jomimang cheng chini bwkha no emon kuplung thango tam sanai cheng soyei maya brum wngoi cheng afruke finally cheng theinani lama no sai nao aboni bagai cheng chini bwsak no simia chini bwkha no bo cheng poriskar ma khailainai daily basis o sal brum bwsak suna nangma hai bwkha bo chini suna nango abo haike no cheng chini bwkha no bo clean ma khailainai but bahai abono next video o ang norok no sanai kok rwkha han bagai next video o norok bai teisa malai phinai tata bye bye.